Ndiye pamene waika manja ake pachidali, choyambirira ndi kupanga dua imene munthu umachita potsegulira as-sala. Ndiye ena amanena kuti dua imeneyi akuti munthu udzuyinena usanapange takbira yoyambirira, koma zimenezo ndi zolakwika, chifukwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam anadzafunsidwa kuti ndi chiyani chimene amayankhula pakati pa takbira woyambirira ndi pakuwerenga suratul Fatiha, chifukwa anamuona mtumiki akukhala chete. Ye mmodzi wa masahaba adafunsa kuti umawerenga chiyani, ndi mtumiki anafotokoza zimene amachita. Yachidule kwambiri yomwe ili yophweketsetsa limene anthu ambiri timayidziwa kuti subhanakallahumma bihamdik wa tabarakasmuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Kutha pamenepo munthu unena a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Kenako kuyamba kunena bismillahir rahmanir rahim.